Минек ошонь прявткуротне ней ниле кельсэ: рузонь, эрзянь, мокшонь ды англань. Ютавтомань тевенть топавтсь Огарёв лемсэ филологиянь факультетэсь. Кода тешкстыть тонавтыцятне, ютавтомань тевсэнтькак вастневсть эрьва кодат стакачить. Сюжетэнь анокстамонтень минь явинек кавто чить. Якинек Саран ошова ды ваннынек ушосо вастневиця эрзянь ды мокшонь лемтнень. Видьстэ меремс, сынст эйстэ аволь пек ламо. Те эли тона таркасо аштиця понгавтовкстнэ редявить аволь сеске. Седе сеедьстэ сельменек алов понгонесть куронь лемтне. Чарькодеви, курок минек кедьсэ ютыть масторлангонь пильгеоскань налксематне ды инжетнень туртов эряви невтемс келень мазычинтькак. Эрзянь ды мокшонь кельтнес куротнень лемест ютавтомадонть кафедрас пшкадсть Саран ошонь кирдивийтне. Минек кельсодыйтне кундасть важодемань топавтомо. Огарёв лемсэ университетэнь филологиянь факультетэнь тонавтыцятненень аволь весть савкшнось пшкалемс эрьва кодат валкстнэнень ды лездамо пельтненень. Ульнесь саезь куро валось, юрокс, и те валонть эйстэ минь карминек тееме остаткатне валтнэньгак, остатка валтнэньгак, конатне сюлмавить сонзэ марто. Примеркс, переулок минь ютавтынек куро ютко. Савсь ванномс смустяст рузонь келень коряс неть весе валтнэнь и смустяст лангс нежедезь теинек ютавтоманть. Но вана проспект валонть минь кадынек истя жо апак ютавто, секс мекс те саезь латинэнь кельстэ. И бути минь сонзэ карматано тееме ютавтомо, сон а чарькодеви. Лиси а чарькодевикс вал, секскак савсь сонзэ кадомс. Но и тесэ эряви меремс, если варштасынк, англань кельсэ вообще теезь ансяк транслитерация. Валтнэ апак ютавто, ютавтозь ансяк валтнэ кода улица, кода проспект, тосо шоссе, вана неть валтнэ, а сынсь лемтне кадовсть транслитерациясо. Минь сеть валтнэнь, конатнень можна ютавтомс, весе ютавтынек эрзянь кельс. Примеркс, улица Крестьянская, минь ютавтынек кода сокицянь-видицянь куро ды седе тов. Истя жо эряви ёвтамс ещё вана мезде. Куро валось икелень ютавкстнэсэ ульнесь определенностень суффикс марто, курось максозель. Неть ютавтоматнесэ определенностень суффиксэнть минь саинек. Тень коряс ульнесь минек истямо кавтолдома тень коряс, но ялатеке сёрмадозель сёрма городской администрациясь тень коряс толковинек, что куро валсонть эрзянь лемсэнть а эряви путомс определенностень суффиксэнть. Секс мекс те лемесь вастневи васенцеде, те карми улеме собственной лем, и эрзянь кельсэ тесэ определенностесь тевс а нолдави. Ёвтама, куронь лемтнень ютавтомсто кой-мезесь савсь полавтомс. Ули истямо лем Лазо улица рузкс. Если минь тей путсынек генитивной суффиксэсь, суффиксэнть лиси лазонь куро. Нама те а лади. Секскак тесэ минь нолдынек истямо вал, кода лемсэ, лазо лемсэ, хотя рузонь лемсэнть те арась. Савсь нолдамс истямо вал. Теке марто ульнесть истят тоже полавтомат, конатне, мон арсян, а беряньстэ лиссть. Минь полавтынек истят лемтнень, кода Полевая улица, Лесная улица, минь сынст ютавтынек абсолютной формасо. Пакся куро, вирь куро, монь койсэ те седе мазылгавтызе. Мазылгавтызе минек келенть и лемтне кармасть седе марявомо мазыйстэ, седе чарькодевиксстэ. Ламо лия республикатнесэ истят кода Татарстан, Чувашия, Коми, невтематне, сёрмадовкстнэ, микшнема кудотнень лемтне сёрмадовить рузокс ды региононь государственной кельсэ. Мордовияськак меельце шкасто аламонь-аламонь моли те ёнов. Невтемга, Отяжбуесэ ули Шумбракши лемало микшнемань кудо, Кочкурбуесэ Норов лементь кандтни физкультурань шумбралгавтомань кудось. Ды истят лемтне те эскелькс тиринь кельтнень тонавтомасо. Те тевесь эряви, сон лезды седеяк парсте ванстомс минек кельтнень. И те тевесь эряви футболонь чемпионатонь сам ютавтомантень, кода минек республикас сыть ламо инжеть омбо масторсто. И сынь кармить нееме минек республикасонть улить истят мокша эрзянь кельть, и сынь нолдавить тевс эрямосо. Надежда Васильевна, вана минь содатано, меельце шкасто минек ардомапельтнесэ, мертяно, автобустнэсэ, троллейбустнэсэ лотксема таркатнень ёвтамсто минь марятано рузонь кель ды англань кель. Кода тон арсят, эрявить ли путомс неть кельтнень ваксс эрзянь ды мокшонь кельтнень, марявольть ломантне неть кельтнень ардомсто? Мон арсян, эряви марямс, кода тонавтнят эрьва келенть, эряви и неемс, кода сон сёрмадови, истя жо кунсоломс, кода сон ёвтави. И кода маряви, и кода сонзэ правильно ёвтамс. И те пек улевель вадря, если и эйкакштне, и ломатне, и тетятне-аватне кармить марямо, кода остановкатне ёвтавить мокшакс-эрзякс. Саран ошонь куншкасо ламо иеть ашти Масторава микшнемань кудось. Кода сеедьстэ совицятне кевкстнить те лементь коряс. Истямо кевкстема марто минь пшкадинек важодицятненень. Мордовия республика и эрить тесэ мокшот и эрзят, то седе ламояк должны улемс истят названият, чтобы конат эйкакштне сейчас тонавтнить школасо, содальть больше конат искусствань деятельтнень эйстэ, писательтнень эйстэ. Думан, что те эряви все-таки больше дальше развивать. Школасояк, эйкакшонь кудосояк, ну и кудосо, конат кортыть эрзянь ды мокшонь кельсэ. Волгоградсто сакшнеть, пек ламот, Саратовсто сыть, весе кортыть эрзякс мартонок, мерить, если тынь Масторава магазинэнк тогда кортатадо эрзякс, мертям, конечно. В общем, даже лият кевкстьсызь, а тынь маштадо кортамо эрзякс. Ну, в общем, ну, отрадно, отрадно. И телямонзо Масторавась кадык кадови истя же, чтобы не поменяли те названия, пек мазый лемс. Виктория Новикова Саран ошсо васенцеде. Раськень тешкстнэнь улемась ды куротнень ютавтомась ёжонзо пек кепедизь. Нам очень понравилось то, что как раз на всех и на мокшанском, и на эрзянском, и очень аутентично. Как-то вроде, когда приезжаешь в республика, и хочется увидеть что-то, ну, национальное, это приятнее, как будто в другом государстве бывал. И поэтому название очень так, приятно их читать. Хочется привезти сувениры, и связанные с языком и национальной культурой, поэтому вот мы и словарик, и про эпос, и про традиции смотрим, чтобы осталось что-то такое прям не просто магнитик, а что-то такое приятное. Ну и изучить в нашей стране много всяких народностей, и хочется знать про нее больше. Поэтому и эпос это интересно. А вы знаете какие-нибудь слова, к примеру, на эрзянском языке? Я не знаю на каком, я знаю только слово «шумбрат». А что это означает? Привет или здравствуйте. Ну, мы думаем, что при помощи словарика вы новые слова какие-то узнаете. Ну, я на это надеюсь, да. Можете прочитать какое-нибудь выражение или слово? Ну, давайте. Мон эрян ошсо. Я живу в городе. Замечательно. А еще? Может, даже по списку очень по смыслу похоже. Тесэ кудотне покшт. Здесь большие дома. Течи молян театрав. Вполне возможно, что я так и сделаю. Кавто иеде теде икеле Саран ошсо панжовсь Мазыйка мазылгавтомань тарка. Сонзэ прявтонть валонзо коряс лемесь кочказь овсе а стяко. Мазыйка в переводе с эрзянского и мокшанского переводится как красавица, красотка, красивый человек. Когда я создавала и придумывала идею своего национального салона, ну, я сразу поняла, что лучше всего в Республике Мордовия сделать что-то наше, родное, национальное, с переводом прейскуранта на мордовские языки, чтобы был стиль, интерьер, чтобы было что-то интересное для гостей и также приятно находиться жителям нашей республики. Минь ютынек Саран ошонь куротнева, кевкстнинек эрицятнень мелест, мезе сынь арсить лемтнень коряс ды кинь туртов те эряви. Од ломантнеде, чтоб всем содализь, что ули тявтомо язык, ули тявтомо нация. Вот. Мон монсень ули уныкезэ. Сон мезга вообще чарькоди. Хоть мон мокшан, да? Ну, аляц рузонь, аляц. Мон бабацан, мон мокшан. Сон мезгак чарькоди мокшокс. А во эряви тонавтнемс шабатне. Вот, чтоб чарькодиль. Сон русской кортат. Мерема лера, мес мен только сон русской кортат. А ти наш мас тонавтнемс мон ёмлане лень. А вот эряви жабати тонавтнемс сон ёмлане. Быстро меняется поколение, и языки, они вот забываются. Но есть же и те люди, которые помнят, развивают эти языки. И я считаю, что наличие этих табличек очень правильно. И они не только украшают, но и заставляют нас помнить. Мокшанский и эрзянский язык – это то, с чего Мордовия начиналась. И это будет на протяжении всех времен. И я думаю, иностранцам будет приятно видеть эти таблички. Кроме того, это также развитие. Ули седеяк мельспаро, зярдо эрьва кодат покшчитнень тешкстамост коряс баннертнэсэ рузонь кельсэ сёрмадовкстнэде башка республикасонок кармить путомо седе ламо поздоровонь валт эрзянь ды мокшонь кельтнесэ. Ды меельце пелев ёвтатано. Эрзянь ды мокшонь вастневиця лемтне лездыть кельтнень тонавтомасо. Сынст вельде минек республикань эрицятне ды инжетне сюпалгавтсызь эсь кельвалост ды содамочист.